one make dress normal. And you know say na that one na him be the devil. Dressing matters. Let's be honest, you know, because the way you dress is the way you will be addressed. But in some cases, people make dem dress normal. Na dem be the bad people originally. Because Charlie boy, I no see this guy, this man as bad person or evil person o, because of say we no, number one, we never hear say e dey cheat with women. We never hear say e marry another wife. We never. Have you seen my beautiful baby? Yeah. Have you seen my tomato baby? Oh, hey. Baby, stop you cooling me temper. Ada. Baby, na sugar, sugar. Yo. Everybody dey wait. Utakele no go. Baby, maka, oh. Better soup na money kill am, oh. Hello, this is my presido. Na my presido na him be this. If you love Sowore, please come 2019. Let us take it back. We are taking it back. 2019 for Sowore. All these cabals, APC, PDP, they don fail Nigeria. So we need Sowore come 2019. In case of those people wey get interest for this t-shirt, you can contact me anywhere you dey for this world. Even if you dey for air fire, I go send the t-shirts for you. Sowore t-shirt, we are taking it back come 2019. Love you guys. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Coco Mama, your voice no good for singing, only to fight, cause wahala. Na you sabi. Comot sing, you no fit sing. Happy Christmas, my people. Charlie boy. Una know say our Charlie boy, our granny, old papa Charlie boy, make dey do like youngin. Ha! The guy just remarry him wife. Hey, you know the one wey dey sweet me for inside. Make una know say, hey, you dey support Charlie boy kind of lifestyle, abi? This, this, that. I support am 100 million times. You know why? Because Charlie boy na area father. Na una dey call am the area father, king area father. But this man dey with him wife. Now he remarry him wife again for the second time. They don dey together for 40 years marriage. 40 years. And if you see the way dem do am, the thing sweet like say they just dey marry. Say he go marry the woman again and again with children, grandchildren. We never hear say Charlie boy, him wife catch am with woman o, or he marry second wife o. Instead of am to marry second wife, he remarry him wife again. And this na Charlie boy wey get money o. Some of our Nigerian men wey be say poverty wan kill una, una middle name na poverty. Una go dey marry seven, eight wife, born children full everywhere, like say una wan go play national football team. You no get money to take care of your children, but you born plenty wife. Yeah, you marry plenty wife, come born plenty children. Charlie boy wey get money, he dey marry him wife again and again. Dey remarry him wife. Our pastors, some of them, like Chris Okotie, that one dey change women like t-shirt. You know say you no fit wear one t-shirt three times. E dey change t-shirts, e dey change women seriously, like pants. Wetin make me really dey talk the matter, no be serious matter, on a normal note, because of say na normal matter. Everybody know Charlie boy na area father, na topic of social media. We must hear one thing for him matter every day. If you want to talk about Charlie boy topic, you go talk plenty, because every day you must get wetin to talk for him body, because the guy lifestyle na completely different from every single Nigeria person for that country, because he dey live in style with different and with stylish way. Just the Bobrisky and I think, what is that guy named, Dami Dere and other guys, you know, other Nigerians generally. If you dey live different life like that, you go be talk of the world. But wetin really make me sit down for here, make I dey address this topic. I saw the post today. I came back from work, I think few hours ago. I just say make I just see wetin dey happen for social media. I see say Charlie Boy don remarry again. And if you see the pictures of him and his wife, so lovely. So I say make I read comments, because I dey like to read some comment for each, especially this kind of post wey no dey normal, like unusual post like this. Now I see somebody comment say the pastor wey wed them supposed to give him life to Christ. Some say the pastor wey wed them na devil. Some say the pastor wey wed them just want to collect money. Some say the pastor wey wed them, you know, they give the pastor, na the pastor they just focus on. They never focus on Charlie and his wife. If they no dress well or they no be born again Christians, una no focus on them. Una dey talk about the pastors. Okay, fine and good. We know say the pastors wey wed them na im do the crime. If really na crime to marry the two of them or to re-wed the two of them, you know, Nigerians, well, I don't know, because you know say we dey judge people by appearance. Like, you go see two people, for instance, this one just get tattoo for neck, dress, you know, while the other one just dey calm. Already, as una don dey see the face, that one, hey, na devil. You carry that one wey dress normal, and you know say na that one na im be the devil. Dressing matters. Let's be honest, you know, because the way you dress is the way you will be addressed. But in some cases, people wey dey dress normal, na dem be the bad people originally. Because Charlie Boy, I no see this guy, this man, as bad person or evil person o, because of say, we no, number one, we never hear say e dey cheat with women. We never hear say e marry another wife. We never hear say he and wife dem quarrel come separate. We never hear say, we never hear anything strange. Well, the only thing we dey hear for Charlie Boy say e dey accuse government, e dey fight government based on say government no dey do well, including myself. My sister here say gun. If dem give me gun, I go shoot all those politicians wey dey for Aso Rock, because na dem make Nigeria get K leg today. I support wetin that Charlie Boy dey do seriously. Na because me sef, I never even chop belle full. If not, that for make I dey give am money, make I dey support am well well. But based on say na him suppose to give me money sef, because na my grandpa, him get am for money well well. Wetin make me sit down for here? Na those Christians wey say wetin Charlie Boy do, the way he dress no good. The pastor wey wed them no get sense. Una, make una dey go church, dey keep una brain for house. Go church without brain. Na una come get sense pass Charlie Boy now. Make dey remarry him wife, make dem don marry for 40 years. Your pastor wey wed them, him head no correct, according to una. But the pastor wey go come tell you, "Praise the Lord" for front, for backyard, he go go dey smoke igbo, carry women, drink ogogoro. Na that one, na him head correct. Una kuku like pretenders. People wey dey pretend to una, una like am pass people wey go tell una say, "See me o, this is my character, this is who I am." Nigeria, we are fake people. That is why we are like that. That is why we can never even go forward for good, for progress, because we are fake. We dey fake to our own self. Talk less of person wey wan trust us. Who wan trust you with this kind of behavior? May indeed na yellow person you be, but you go dey tell the person say make e believe you na black person you be. Koro koro, the person dey see say you be yellow, they say no, na black. We are so fake, dubious people. Not all Nigerians, few Nigerians. And na the reason why we dey set back all the time. Una like pretenders, una like fake people. This guy is, you know, dey pretend. Na open person. This Charlie Boy, he better pass some of una pastors 1 billion time. 1 billion times. Una dey criticize am. Hey, the pastor wey wed them, na this, na that. Even the Charlie Boy, he say this, he say that. But Charlie Boy never get bad record. But some of your pastors don get bad record. We no fit count them. I no wan begin dey count them for here, because if I wan begin dey count them, na Suleiman, Pastor Johnson Suleiman, na him go be the first person wey I go call, because that one na my brother in the Lord, na my brother in Christ. I dey like to talk him matter seriously. So many pastors, Chris Okotie o, Chris Oyakhilome o, almost all Nigeria pastors don get stain for their body because of their kurukere lifestyle, but their members dey see them like saints. Na we wey no dey worship for their church, na im dey see who they originally be. All right, I will stop for this place. I no wan waste much of una time. This matter concern Charlie Boy. I want to know what you guys think. Please, na bad thing say Charlie Boy remarry again? Abi na bad thing say the pastor wey wed them him head no correct? True, true. Or the guy suppose be, just because of say he wan do the wedding, he suppose to no dress, suppose to remove all the rings, because of say he put rings for him five fingers. He suppose to remove all the rings. He suppose to dress completely like pastor. Make dem go put suit, tight their neck, like say dem dey go hang them, or hang them. You know the way dem dey hang all these our boys for in China, make dem dey go dey do all this in Indonesia country, place wey dem dey go dey do all this powder business, wey dem dey hang them. Una want make Charlie Boy wear suit like that, make e do him neck like person wey dem wan go hang. Na him be say, hey, he really dey do better marriage, make God go bless. As he dress like that, God no go bless him marriage, because na very senseless and meaningless marriage. Nigerians, abeg, make we dey think, eh? For this country wey I dey, for oyibo country, people wey get tattoo, when I mean tattoo, I mean crazy tattoo like this. If you see them put rings for all over all the places, eh? They get good heart pass your pastors. You know why? Because most of them get some charity organization wey dem dey donate millions. When I mean millions, for Nigeria currency now I dey talk am, go reach like 50, 100 millions, willingly from their heart just to contribute. They get good heart. But your pastors get private jet, no fit make give people money to start businesses. You know, and you compare now, Charlie Boy now don be devil, your pastors don be, you know, no be by all those things. People wey dey draw tattoo everywhere, dey work for better better place for you, and dem no dey look them based on the way make dem dress. Na for Nigeria, na how you dress, na dem go say you be bad or good person. Though dressing matters, because the way you dress na the way dem go address you. But in some way, you go check wetin that person, the way he dress, you go check wetin he do also before you conclude. Because some people go dress decent, but na rubbish dem be. People wey go dress like, you go see say na better person dem be. So dressing don't really matter, but e still matter again. I go stop for this place. I want to know what you guys think for this Charlie Boy. To me, I congratulate him. I wish them all the best. They go celebrate 100 years of marriage in peace, harmony, and, you know, enjoyment. I wish them more grandchildren, more money, more blessings. People wey dey pray bad for them, I wish una the same thing make una dey wish this guy and every person wey una dey wish bad, based on say the person pass una for life. Because people wey dey jealousy person, dey say, "Abeg, wetin e get?" The person don pass you. And if you no wan appreciate the person, I appreciate God, you no go reach the person slipper. You go just dey completely turn to zero because you be bad person, get bad heart. You no want better thing for person life. E no fit come your life. You dey wish Charlie Boy evil. All those na evil no go fit do am anything. You know why? Because the guy don made am for life. He don get am for money. He don make am. So use that prayer make you dey take pray evil to another person. Change the prayer to good prayer and pray for yourself. You need prayers. Some Nigeria, we are sick in the head. Our kinds of doings, our behavior sometimes, they make me, e dey stink for my nose. Like, seriously, when we go wish somebody good for once, even if you don't like that person, but for the fact that the person do good thing. Okay, as he remarry him wife, wey dem don dey for 40 years, I no fit wish them congratulations. Ah, nice one. Wow, 40 years. Wow. Hey God, let my own be like that. So you wey dey wish am bad. Maybe you marry, your marriage never reach 2 weeks. You don divorce. You dey wish somebody bad, pray bad prayer for somebody wey dey celebrate 40 years anniversary. Kolo dey for una brain. When I go check una brain, una get mental case. Abeg make I rest my case for here because Nigeria matter, if you wan talk am, you go talk am for here till Jerusalem. You no go finish because of say the matter e plenty. Abeg make I stop for this young young jare. I don stop for this young young. Na bye bye. Baby boy, Elegushi Junior.